Sabaalänki programanın bu arasında adetçä biz lafederiz musaafirlän. Bu sıra musaafirimiz olacek aşırıdan, Poloniyanın Krakov kasabasından, neredä yaşêêr Gagauziyanın vatandaşı Raisa Kirilovskaya. Bu insanı çoyu biler, kimin aklısına da taa getirecez. Raisa taa ileri işlärdi kimi proektlerä görä burada Gagauziyada, Komrat kasabasında hem Komrat devlet universitetindä. 10 yıl artık aşırıda, neyä geldi bölä gözäl çıkışlarlan onun aylesi, hem dä nicä milletçiliini, kendi gagauz millet imeklerini, kulturasını bu uurda yaşadêr Raisa yaşarkan aşırıda. Şindi olacek kolayımız kendimiz dä soralım hem dä işidelim Raisadan. Baalanêrız Poloniyaya. Raisa. Raisa, sabaanız hayırlı olsun. Hoş gördük sizi Gagauziyada. Hoş buluştuk, saa olunuz. Nicäsiniz? Saa olun, çok islää, şükür Allaha. Siz nasıl? Biz dä islääyız. Gagauziya radio televizionu çalışêr kendi insannarına deyni. Haberleri savaşêrız, kultura, sport, ekonomika uurundan haberleri etiştirmää hem dä programalarımızlan. Saa olasınız. Hiç umut etmedim, ani bölä bir baalantı olacek, ama halizdän dä sevindim. Çoktan sizinnän buluşmadık, görüşmedik. Artık birkaç yıl oldu aşırıda yaşêêrsınız, ama orada da gagauzluu yaşadêrsınız. Yok, nasıl yaşatmayım, gagauzuz. Nicä erleştiniz, nicä ayleniz? Saa olun, şükür Allaha. Oldu 10 yıldan zeedä buradayız. Bizim uşaklar küçüktü, büüdülär burada, üürendilär, ikisi dä işleerlär. Burasına başladık sınaşmaa 10 yılın içindä. Siz neylän büünkü gündä zanaatlanêrsınız? Bän yapêrım perevod, er sıra kaçırêrım bu lafı, çevirerim polskiy dildän rusçaya, çevirerim saytları, yapêrım te seminarları, angısına için soracenız bana, yapêrım, hobbim var, o kadar severim onu. Bän toplêêrım insannarı ister-istemäz bu tema dolayında, nindä dä işlesäm, nindä dä olmasam. Bana başlêêrlar kendileri sormaa. Da o zamandan beeri, bilmeerim, bän, bana Facebook annattı, ani dokuzuncu yıl yaparım şindi ölä işleri. Çevirici işleersiniz. Çevirici işleerim diil çoktan, ama seminarları yapêrım 9 yıla yakın. A, gözäl. O zaman rusça yaşadêrsınız, sora da Poloniya dilini üürendiniz, nicä annêêrım. Ama gagauzçayı da unutmêêrsınız. Hep ölä gagauzçanız o gözäl uurdan, nicä dä vardı taa ilerdän. Saa olun, saa olun, Svetlana. Çok az insan var, kiminnän var nicä lafedeyim. Burada gagauzlar pek siirek bulunêrlar Polşada. Ama kiminnänsä te telefonda, telefon açarsaydım, Skype, Viber, onnar beni bulursalar, bän onnarı bulursam, o kadar gagauzça lafederim. Aylenizdä angı dildä lafedersiniz? Benim aylemdä gagauzça çok, kusura bakmayın, ama ilerlämedi. Bizim yaşamamızda çok insannar için söleerlär, dooru yapmışın, diil dooru yapmışın. Bendä yok ölä oţenka, bän koymêêrım kendimä, dooru mu, diil mi. O zaman o vakıda görä, açan sän 23 yaşındaysın, bir türlü düşünersin, açan sän 50-dän büüksün, taa başka türlü başlêêrsın düşünmää. O zaman o vakıtlara görä, hem bakınca, ani benim adamım gagauzça lafetmeer, bän başlamıştım uşaklarımnan da rusça lafetmää. Onun için benim aylemdä gagauzçayı bän kurtaramadım. Lafederim gagauzça kızkardaşlarımnan. Hem kızkardaşlarımın uşaklarınnan. Gözäl, makar kiminnän, kiminnän, ama hep kadar gagauzçanız ii uurda bulunêr. Gagauzluu sölärkän, ani yaşadêrsınız orada, aklımdaydı, ani gagauz kuhnyasını, millet imeklerini orada hazırlêêrsınız, hem dä diil sade aylenizdä, ama Poloniyanın vatandaşlarına deyni. Bunun için birazcık annadasınız, sizä deyni gagauz millet kuhnyasının imeklerinä nesoy imeklär girerlär, nesoy imekleri evinizdä hazırlêêrsınız? Kendi evimdä, kendi aylemdä hazırlêêrım hepsini, ne yapardı evdä mamo, mali. Çok beeneriz mancaları, çorbaları. Bizim kuhnyamızdan geçti benim aylemä kıırmalar, gözlemelär, kaurma. Ah, bulgur çok severiz. Onnarı hepsini bän yapêrım burada evdä, kendi aylem için. Açan başlêêrım yapmaa burada Polşada insannar, kim yaşêêr, onnar için. Taa çok yapêrım, taa sık yapêrım kaurma. Deyni onnara görmää, nicä pazıla yazılêr, nicä yapılêr bu imäk, onnara bir şou gibi geler, onnara bir, bilmeerim ne gibi, ama çok, çok severlär bakmaa, nasıl yapêrım onu. Onun için taa sık yapêrım burada kıırma. Başka imeklerin arasında. Aha, kıırmayı, plaçintayı kaymaklı söleersiniz, işmiklän. İşmiklän. Kıpçakta kıırma deerlär ona. Aha, pazıları kendiniz mi yazêrsınız? Kendim yazêrım. Oklavayı aldım, taa malinin oklavasını getirdim burayı Polşa. Ondan yazêrım. Neredän bölä bir fikir, bölä bir ideya geldi gagauz imeklerini orada hazırlamaa hem dä kendi milletin kufnasınnan tanıştırmaa Poloniyada yaşayannarını? Eer bir iş ne oldu burada bendä, benimnän burada Poloniyada, onnar hepsi bir natural temasından çıktı. Bizim burada var insannarımız, kiminnän biz tanışêrız, onnar geldilär başka erlerdän. Yaptılar bir klub, taa çoyu karılar. Da o klubun arasında başka devletlerdän gelän insannar, te kim Poloniyada başladı kendinä aramaa, bulmaa kendinä burada er. Lafedä, lafedä, yardım edä, yardım edä biri-birinä. Soruştura, soruştura, getirttilär beni bu temaya. Deyni bän açan başladım annatmaa, ne türlü bizim imeklär, nasıl bän onnarı yapêrım, bana bir şey dedilär: sän yapsana, bizä getiräsin. Bän yaptım, getirdim. Sora biz toplanırkan o klubta, o klub büün dä taa toplanêr. Bir restoranda, neredä biz toplanırdık, o insan bana dedi: bän seni teklif ederim. Beenirseydin bu işi, deneyelim, yapalım burada restoranın içindä. Da biz ölä şakadan-şakadan çekettik bundan yapmaa imekleri. No, seminar biz deeriz, ona deerlär по-польски warsztaty kulinarne. Kurs, ani gösterer, nasıl yapmaa o imeyi. Sora da oturêrsın bir masada da iyersin hepsicinnän bilä, annadarak Gagauziya için. Deyni Moldovayı biraz-biraz kimsä dä bilsä, biler, a gagauzlar için pek az insan burada biler. Ne var, nasıl taa çok göstersin bizim için imek. O zaman Poloniyada gagauzlu, nu, Krakov kasabasında, o erdä, neredä siz yaşêêrsınız, sizin sözlerinizdän aşırı, gagauz millet kufnasından aşırı tanıyaceklar gagauzların imek kulturasını hem dä gagauzlar için. Çok mu, nelär annadêrsınız acaba? Annadêrım, nicä kaldı bu tema, nasıl oldu aktual, annadêrım, ani gagauzlar hep yaşardılar bu devlettä, hem diil sade burada, onnar bütün dünnedä yaşêêrlar, sade avtonomiyamız kalktı 1994-tä, ama biz vardık. Vardık, diil sade biz, bizim dedelerimiz vardı. Annadêrım, nasıl şindi savaşêrlar ilerlemää gagauzluu. Bän burada sıra geldiynän var kontakt bendä taa organizaţiyalarlan, türlü-türlü çaarêrlar beni, teklif ederlär seminar yapmaa. Bän var yaptım lekţiya Yagellonskiy universitettä. Var bir organizaţiya, onnar muzıkant, onnar sade türkü çalêrlar. Yapmışlar birkaç yıl ileri büük bir proekt, toplêêrlar kolodacıları herbir devlettän, kim gelmiş burayı Poloniyaya, da koloda için yapêrlar büük bir festival. O kolodada da birkaç sıra var bän gittiim, var çaldıım gagauzça bizim kolodaları. Hem o festival yapannar, onnar sora başka temalara da yapardılar taa konţert gibi bölä bir şeylär, taa küçük erlerdä. Orada da çaldım. Gagauzluu ilerlemää var nasıl diil sade imäknän, diil sade çalmaklan, gagauzluu var nasıl ilerlemää dilnän, diil sade dilnän, başka işnän. Benim burada ne kadar te var kuvedim, ne kadar te bän beceräbilerim, angı temalarda bän annêêrım, ani bän var nicä ilerleyim, o kadar bän savaşıp bunnarı yapêrım. Ne mutlu canınıza, kolay gelsin işinizdä, annadın gagauzlar için. Çıkêr o zaman, ani Poloniyada kendi yaşayannar ya da insannar, angıları aşırıdan gelmää dä hep orada yaşêêrlar, meraklanêrlar mı gagauzlarlan, isteerlär mi bilmää onnar için? İsteerlär bilmää, var çok insan, ani isteer gelmää. Onnar sesleyip, görüp, dadıp imekleri, içip bizim şarapları, onnar bakıp o resimleri, bakıp videoları, onnar isteerlär gelmää, taa çoyu isteer gelmää. Bilersiniz, ani şindi gelmää biraz sakınêr. Annatmayacam neçin, hepsi annêêr, hepsi kendisi için savaşêr düşünmää, kendini savaşêr korumaa. Onun için Allah versin, raatlansın bütün dünnä, bitsin bu zor problemalar. Allah versin, bän o grupaları, o isteyenneri getirecäm, onnar görsün dä kendileri baksın, nasıl, ne deniliyor Gagauziya, nasıl. Çünkü Gagauziyada, afedin, çünkü Gagauziyada son yıllar turistik merkezi olarak gibi var nereyi gelmää, var ne görmää, var ne annatmaa, var ne imeklerdän daatmaa, kulturayı görmää, festivallerä katılmaa. Bunun için herbir musaafirä yabancı erdän dä söleeriz hoş geliniz hem dä tanışın Gagauziyaylan, gagauz halkınnan. Bän vardır taa işittim, ani Poloniyanın yaşayannarı pek severlär bizim gözlemeleri. Bän bilmeerim, orada yapêrlar mı onnarı, yapmêêrlar mı, ama yapsalardı, hep o kadar bizim gözlemelär, onnar başka türlü olêrlar. Hazırlêêrsınız mı? Hazırlêêrım. Söleyim sizä, bitki yıllar burada çok başladı gelmää Ukraynadan insannar. Da onnar insan savaşêr, herkezi savaşêr burada kendi zanaatını ilerlemää, kendinä er bulmaa. Da başladılar açmaa, bir-iki erdä gördüm. Çebureki deerlär rusça. Gittim, dattım onnarı. Onnar yapêrlar, nasıl onnara gösterilmiş, nasıl onnara üüredilmiş. Onnar hamuru yapêrlar mayaylan. Biz gagauzlar yapmêêrız, maya koymêêrız gözlemeyi yaparkan. Bizim hamurun içindä kimärsä yımırta da yok. Benim malimci beni üüretti hamur yourmaa gözlemä için, yımırta da biz ona koymêêrız. Onun için bizim hamurumuz başka, gözlemelär dä başka. Bakalım, deyelim, benzeer o çebureklerä. Ama çeburek diil. Gözlemelerin içinä acaba nelär koyêrsınız? Bän koyêrım piinir, koyêrım farş, eer insan et iyärseydi, işniknän yapêrım, kimärsä yapêrım pişmiş yımırtaylan, eşil suannan. Hem kopar koyêrım oraya eşil. Kimärsä katêrım, kartoflinen yapêrım, kaurulmuş suannan. Kimärsä katêrım, insan nicä isteer, ona ölä dä yapêrım. Var nicä sölesinnär bana, sän yalancı mı yapasın sizin gözlemeleri sırnan, sarı sırnan. İstärseniz yaparım, yapacam. Bizdä ölä yapmêêrlar, ama sizin için yapacam, ölä dä yapêrım. Acaba nesoy gagauz millet imeklerinä sorumnuk var orada, Poloniyada? Ne taa sık isteerlär hazırlayasınız? Ne taa, te söledim bän sizä, kıırmayı deyni, onnara bir şou gibi geleyim, o pazıları yazmaa, bilmeerim. Bir sade, bän 9 yılın içindä ne kadar yapêrım burada o kıırmaları, sade bir insan, bir karı gelmiş evä da o küçük oklavasınnan savaşmış, onnarı küçük-küçük o pazıları yazmış, yollamıştı bana birkaç foto, bän hiç bilmeerim, lääzım arayım, neredä braktım onnarı. Neredäsä onnar bendä var. Da çok şaştım, bana ölä islää geldi, ani almış, yapmış kendi kısa oklavasınnan, pazılarınnan, nicä yapabilmiş, ama gösterdi bana, dedi, o kadar beendim o imeyi, yoktu nasıl yapmayım. Da onnar onu severlär, beenerlär dadını, burada beenerlär süttän yapılmış imekleri, piinirdän yapılmış imekleri, hamuru çok severlär. O üzerä onnarın kuhnyasına biraz başlarsa nesä benzemää, onnar ozaman yaklaştırêrlar. Şindi deyelim, vizualizaţiya hiç benzämeer, ama dad biraz benzeer, onnar annêêrlar o dadı, onnar onu iyecek, onnar onu dadacek. Onnarın kulturasında var bölä bir şey. Çoyunnan bän polâklarlan lafettim, hem çok sordum. Başka erdän insannarın kuhnyasını beeneräk, herzaman bakaceklar te o tarafa, o imeyä, angısı benzeder onnarın imesinä. Datnan mı, kokuylan mı, amurlan mı. Da bizim bu kıırma amurunnan hem südünnän hem işmeyinnän, piinirinnän biraz dadını yaklaştırdı, vizualizaţiyasını yaklaştırmêêr hiç. Da onu onnar biraz taa iyerlär, beenerlär. Taa çoyunu var nasıl bir-iki serä dadarsalar, bir-iki serä bakarsalar, isteerlär başka eni işleri görmää. Benim oldu bu seminarları yaparak, klientskiy bazam var, insannar kim idi, dattı, beendi. Da sora deerlär bana, var nicä mı yapasın, te zakaz vererlär. Var nicä mı sän bana yapasın te onu ya da bunu. Ölä dä insan var. Gördüm kimi roliklerdän hazırlêêrsınız çükündür borcunu, mamaliga pişirmiştiniz. Mamaliga acaba nicä kesersiniz? Mamaliga ipnän keserim. O video, ani sizä yollamışım, orada yok, ama keserim ipnän. Onu da çok var annadêrım. Var burada Polşada bir laf, doslovno, mamalıga. по-польски. Da onnarın, nasıl annadayım sizä, ne o, o kadar imäk tä diil o. Rusçanın bir lafı var, balanda. Katılmış nelärsaydı, su içinä sıbıdılmış, datsız, renksiz, bişeysiz, te onun adı mamalıga. Bilmeerim, neredän gelmiş bunnara bu laf. Bilmeerim, nasıl bulabilmişlär o kadar. Da açan onnara söleersin, ani te yapacam, geleceniz, da yapacam sizä mamalıga, onnar onu annamêêrlar. Onnarda var asoţiaţiya te o lafnan, ani onnarın dilindä var. Açan sän söleersin, bir insan bana, burada Kişinövda var bir insan, o bana nasaat verdi, deer, sän sölä, ani yapacan, çanak üstündä güneş yapacan onnara. Ölä bir şey sölärseydim onnara. Słońce na talerzu по-польски. Da biz ona ölä dä söleeriz, açan reklama yapêr, bän kimäsä hiç yazmêêrım. Ama açan insan geler, da bän başlêêrım yapmaa, da göstererim, ne kadar kolay o yapılması, ne kadar gözäl hem yok tipiçnıy forması kesmesi. Hem ne kadar dadı gözäl, açan sän onu verersin kaymaknan, piinirnän, sän koyêrsın onun yanına gözäl bölä işleri. A Lizanın, ani o sarı, o durêr güneş gibi çanağında. Hem dadı gözäl, hem kolay yapması, ozaman onnar başlêêrlar annamaa, ne o mamalıga. Bizim dememiz mamaliga. Onnarın mamalıgası diil. Ama çok benzeer bu laflar deyni, karıştırmasınnar deyni. Bän taa çoyuna hiç sölämeerim adını ilkin. Ama yaptıktan sora bu imeyi, sora onnara deerim, ani te biz bölä deeriz. Bölä istoriyalar olêr. Sizä ozaman meraklı geler orada, ölä? Ölä. Burada nesä enilik, nesä eni çıkardêrsınız siz. Ani gagauz mamaligası ya da moldovan mamaligası olacekmış ne zamansa güneş, bu genä bir şey, bir meraklı. Güneş çanakta, çanak üstündä güneş, bilmeerim, gagauzça nasıl gözäl duracek. Çanak üstündä güneş, güneş çanaan üstündä. Bilmeerim, nasıl gözäl çevirerseniz çevirin, bana bölä bir ideya geldi. İiliktän geldi, nasıl, raatlıktan. Ya, açan sän yapêrsın, bana biri sormuş, sän neçin yapêrsın bu seminerleri, ne sana geler? Da bän söledim, hem herkezä dä var nasıl söleyim bunu. Ani sän açan seversin neysä yapmaa, sän bakmêêrsın, geler sana kalabalık mı, osa sade beş kişi mi? Ödeerlär sana para mı, osa sän parasız mı onu yapêrsın? Sän yorgunsun mu, osa var mı senin vakıdın, sän ölä işlerä hiç bakmêêrsın. Sän beenersin onu yapmaa, alêrsın da yapêrsın. O ilerleer, o gider, bän beenerim deyni onu. Da bölä bir afişa olêr herbir imeyä, ister-istämäz yardımcın olêr. Biri gelmiş görer, ani sän yapêrsın bu rolik, ani na польском bän söleerim. Gözleriniz, şindi durun, по-польски söledim, gagauzça da lääzım söleyim sizä, ne bän orada söleerim. Yalabasın gözleriniz herbir moment, yaşamanızda herbir momentta gözleriniz yalabasın. İçin dooru. Da bän açan yapêrım neysä, benim gözlerim yalabırkana, başka insanın gözleri yalabırkana, toplanêr o insannar da onnar başlêêr sana yardımcı olmaa. Biri onu söleer, biri bunu söleer, biri deer, sän bölä yaparsan taa da gözäl olacek, biri deer, teklif edeyim seni, sän var nasıl te bölä yapasın. Da ideyalar biri-birinä baalı olêrlar. Deyni var gözlerdä açan te o yalabık şılêêr. Şılêêr, açan sän görersin o güneşi ilkin kendi gözlerindä, sora senin çanaklarında da güneş, seminarlarında da güneş, raat da yapêrsın, hiç tä zor da gelmeer. Hiç tä bän aaramêêrım, benim diil o kadar deyim, ani idealnıy польский, o kadar, 10 yılın içindä üürendim islää, ama kimärsä olêr, ani bilmeersin nasıl bir lafı, bulamêêrsın ucunu nasıl annatmaa. Ama güleräk, şakadan, raatlıktan yapêrsın, gidersin ileri. Da sora geler ideyadan ideya, ideyadan ideya, kolaylıktan kolaylık, raatlıktan raatlık, bölä. Hobbi ölä gider. Başka türlü hobbi yok nasıl gitsin. Raisa, ani seversiniz hamurlan yapmaa gözäl imekleri, bunu annadım. Gagauz imeklerini seversiniz, onnarı yaşamanızda yaşadêrsınız, bunu da annadım. Siz bunu yaparkana, annadım, ani evinizdä dä hazırlêêrsınız, ama te insana bunnarı yaparkana, bu taa çok özlem kendi duuma erinizä mi? Osa açan annadêrsınız gagauz halkı için, bu özlemäk mi? Bu taa büük haves tanıtmaa mı kendi milletini başka erdä? Ne verer sizä? Pek dooru, derindän sordunuz, Svetlana. Özlemäk, uz gördünüz. Özlemäk çıkêr senin canından, senin yaşamandan özlemäk çıkêr bölä bir formaylan. Ani sän er erdä isteersin bulmaa bir küçücük bir kıymacak senin devletini, senin dilini, senin kulturanı. Burada etmeer sana, da sän başlêêrsın onu, rusça söleyim, культивировать etmää, gagauzça çıkêr. Kusura bakmasınnar, kusura bakmasın bana gagauzlar, deyni bän diilim nesä сторонник, açan söleerlär gagauz dilini zenginnetmää, biri söleer, te lääzım türkçä lafları çekmää, biri söleer, te rusça lafları lääzım çekmää. Bän durêrım ortada. Bän oradan da, buradan da çekerim, ne bana yakışêr. Onun için kusura bakmayın. Bän ölä lafları katêrım. Bu sizin poziţiyanız, sizin hakınız, nicä üreenizdän çıkêr, nicä fikirinizä geler, o takımda yaşadın, dooru. Da o zaman bitirecäm lafımı, kusura bakmayın da. O zaman te özlemäk, özlemäk açan çıkêr sendän. Sän yapêrsın bu erdän yaradêrsın, yapêrsın küçücük-küçücük adımnar, ani seni bir taraftan yaklaştırsın seni, ani sän te o kultura içindäsin, unutmasın deyni. Bir taraftan da sän açan başlêêrsın başkasına, dolayında duran insannara başlêêrsın annatmaa bu işi, sän sansın genişledersin o gagauzluu, bilmeerim, dooru mu bän annadêrım sizä. Taa insan başlêêr açık olmaa bu temaya. Hem bana sorarkan, bän dä açan onnara annadêrım, bän sansın açıklarkan o temayı, bän onu genişlederim. Bän bölä duyêrım bu işi. Raisa, saa olasınız. Gözlerinizdä hiçbir zaman bu yalabık sünmesin. İçinizdä güneşi sıcaklıı yaşadın. Baalantıyı da duuma erinizlän kopartmayın. Orada da yaşadêrsınız kendi gagauzluunuzu. Bu çok gözäl bir şey. En ilk, ani siz bunnan yaşêêrsınız, siz bunu seversiniz, hem dä sizä bu çok uygun. Saa olasınız, ani baalandınız. Gözäl bir şey haberlär olduunnan bizimnän savaşın baalanmaa. Biz dä herzaman sevinmeliklän baalanacez da verecez kolaylık sizä dä açıklayasınız. Selämnär Gagauziyadan, duuma erinizdän. Saa olun, saa olun. Çok sevindim sizinnän lafetmää büün. Saa olun. Gözäl bir gün sizä dileriz. Kalın saalıcaklan. Kalın saalıcaklan.